Ithemba libulali, zaxubana izizwe zomhlaba kwanjeya, kwaxokozela imindeni, izindimi labantu, kwanqwanelwana, kwaxoxiswana, kwaxolelwana. Axhaphaka amaqhinga kwenqatshwa ubumpofu lobunke, kwacacada amacebo acubungulwa ngobungcwethi, baxexebuka ubumpofu lobubha nxabaxwayo. Izolo le besixubha ngomtshekisane, siqhakisile, besibhaqa insema, sixhanxatha uxakuxaku, sixoxisana. Namhla sesixhokola insini ngesixubho semqhobo, sesixhonxa ndingilizi, sifica ilihlo linye sinxwanelene, bezibuya onhlavukazi, zibhonsa, sivale, sinxibe. Emaxhibeni ibixokozela ingxoxo igxile kunxelekazi, besikleza uklalathikazi longcothokazi, sinxibe ngesenxele. Amakleza siklamuza siqhubelana singagqize qhakala kabani. Besiqunga, sinqolonga, sikloloda ngevokloko kubuza bani. Bezixhawulana izintombi zimoyizela zicwebezela. Izigcuma zigcinakele, izihlathi zicwebezela cwebe, izimponjwana mpo njengedwala lasenjelele. Emaxhaphozini abexhaphazela amaxoxo gqumu, oxamu ngamaxolo bemxwaya umuntu benqena. Kunqwanelweni sekumiwe amandlondlongwane nje, isandla senxele safunza umlomo. Kutheni batana? Uxamu waklamisa eqolotshe egumeni njengomgaxa. Izigxingi zadida ontanga bephuka amazonga lamaqolo. Ahlephuka amaxhiba sigqolozele saxakeka lixhotshwa libhekile. Ayexega amadolo amaxhegu zaxhuxhuma inhliziyo. Acitshile amachibi kwaxakeka ngitsho nabaxhasi bosapho ndini. Nabu ububhanxa bubhixa amehlo ezintombi lezinsizwa. Umdumo wodibi wadidiza zindini zanxwanela inxele zihlayaza. Amadodakazi axamalaza phambi kwenkosi Salilizela ngesilokozane, amajaha agxoza udenda lokufa, sadideka, sadangala. Ithemba alibulali, alibulali, ithemba alibulali.